Des funérailles nationales pour le défunt vice-président Tsolos Chilima. Après sa mort dans un crash d'avion la semaine dernière, Tsolos Chilima a été enterré lundi à Nche, son village natal au sud de la capitale. Des milliers de Malawites ont assisté à la cérémonie funéraire pour lui rendre un dernier hommage. Lors de la mise en terre du corps, l'armée a tiré 19 coups de canon et des personnalités politiques, comme le président Lazarus Chakwera, ont déposé des couronnes de fleurs sur le cercueil. La mort de Chilima nous a tous touchés. Il était à l'origine de la plupart des développements, en particulier dans la région. Élu vice-président en 2014, Tsolos Chilima, 51 ans, était très populaire au Malawi. Son accident d'avion lui a coûté la vie ainsi qu'à 8 autres personnes. Le président a promis de clarifier les causes du drame et a sollicité l'aide de pays étrangers pour mener l'enquête.